pasar tuh kan. Udah aku minta nomor tuh. Ini spesial apa itu bu ya? Wah, tak ada itu lagi coba lah ngelap lagi deh mengolah dan terpasang itu ini tisu bah ya nak cucinya lagi masang kayak salah bersih jauh. Lah baca ini kan ya minggu nambah jadi lagi. Nambah rekat. tetap lempatan ya. Bukan karena rame lah minggu dia lain.